Huriani Tuhan, na inolonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus, tapasada roha do pikirata, lahu manang hata ni Tuhan, martangnya kita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima mangaramoti ate-ate roha do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Damang dainang hata ni debata na sa ortuhita dia pada partikianon dienek may siyan buku 5 Musa biddu 34 mamuka may siyan ayat 7 masohok may sa tuaya 12 5 Musa biddu 34 ayat 7 ro di ayat 12 tapayuti hukma odo hata ni Tuhan. Marumur 120 tahun si Musa di hamatianna. Dan pola homur anggo matana jaladada surut guguna. Dungi ditangisi hala Israel masih Musa diadaran Moab 30 hari lilingna. Marujung ma dibahin nasida akka ari partangison doho pangadungon ala si Musa. Dungi goktod di hapistara marohan ni si Joshua anak ni si Nun. Anunga dia peo si Musa hiat tangan na tu ibana. Jala ditangin hala Israel do ibana. Jala diulan hobar tu na tinonahon ni Jehovah hian tu si Musa. Dungi dang adong behehe di tonga-tonga ni Israel. Sada panurirang songot si Musa na manada Jehovah aduk bohibe. Taringot tu salut tadda dohot halongangan na sinuru ni Jehovah ibana. Bainon na akai di tanah Mesir. Tu si Firaun. Tu sudena posona do tu sadok tanona. Do taringot tu sadok tangan na gugui do taringot tu sadok hasonggoton bolon na binay ni si Musa. Diadopan ni sadok Israel ido yang usahana. Damang dainang na hinalonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus totu molo mate na taholongi molo marujung na manggonggomi hita jala molo marsirak kita tuak kena mengurupi hita pastido lungur roha pastido busi saon jala pastido gabi tarililu imana masa di bagasan hajol maon nang di bagasan pardagingon. Suang soni do damang dainang hata ni debata nasa tuhita dia pala partikiano. Dung marumur si Musa 120 tahun jala dung ditogion ibana bangsoi haluar siatano Mesir marhite-hite waso ni debata saha ma nasida bangsoira do imasi Musa di daerah Moab. Inganan nang masay jonok si tutu tutano na binagabagahon ni debata tu bangsoi tutano inganan hasonangan inganan pasu-pasu jala tutano naguk situak diluba do akasuso. Ale ahado damang dainang namasa. Dung taripar nasida di tano Moab. Dapo matikina hobar tutik kini debata. Saulat nai. Dapo matikini si Musa. Hobar tutik kini debata. Naing pajupang manang nang maninggal honima portibion. Monosongo di hata ni Tuhanon. Margugudo peibana. Bahasa Indonesia dikatakan matanya belum rabun, kekuatannya belum hilang.
Mulai disederhanakan sehat dope ibana. Gugu dope. Sasitongna marhite-hite perdagingon sanggup dope masih Musa mabuat ima bangsoi tua tu tano Kanaan. Alai hobar tu hatan itu haddo daka buku pada bisuk pada Narobi dang sakak muna saut ale sakak ni debatado. Mulu sakak ni bangsoi ikut donganan ikut urupan jal ikut raojak do bangsoi do masih Musa sahat tu tano Kanaan ikut raojak alai dang sakak ni bangsoi jala dang sakak ni si Musa. Mulu disuku secara pribadi kemungkinan pingin do masih Musa ikut sa imatu tano Kanaan. Ale sakak ni debatado nasau. Sakak ni debatado na tulus tu bangsoi. Sakak ni debatado na palua bangsoi. Sakak ni debatado na mangiring-iring parngolo ni bangsoi. Ala na sakak ni debatado na masa tu bangsoi di jauh debatama si Musa tuapuan. Manang ditinggal hon si Musa ma di daerah Moab bangsoi Romanopo di madebata. Dung mate si Musa. Dung dikubur debata si Musa. Mulut aja manginang adorang sotur pu jami tahun. Didok dang adong ubo to sape sonari. Di dia do inganan ni si Musa dikubur. Holang di batas Jahuba do. Manang nanako ibana tu banu agijam. Manang imana mati ibana dikubur madebata. Dang no nama ubo to. Tetapi pada saat itu bangsa itu terpisah. Pada saat itu Musa meninggalkan umat itu. Jela molo ima bartu hatorangan ni turpukot mati do si Musa. Aleni do say tu matangis say tarinu ilu lungum marohani bangsoy. Dipanadikon ni si Musa. Pola nasida 30 hari manang sabulan say tu matangis. Say tarilu-ilu jalan marhabuk ni roha. Dung say 30 hari. Gabi si Joshua naposo ni si Musa madongani manogu bangsoi tolhas putano Kanaan. Jala adorang somate si Musa. Nunga di pasu-pasu debata si Joshua marhite si Musa. Nagabe si Joshua do parhitian ni debata. Manggatihon ima si Musa. Mabuat bangsoi. Saat ima tutano Kanaan. Jala bangsoi pe. Porsia do musenang tu si Joshua. Buasa ala na huaso na dilihon ni debata. Tu si Musa totong do dilihon ni madebata tu si Joshua nang pedang sarupa. Buasa midok kodang sarupa hatan itu hado madokot. Karena tidak ada lagi nabi seperti Musa yang ada di tengah-tengah Israel yang bisa bertemu secara langsung dengan Allah. Maka Bapak Ibu yang dikasih oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Ahado nekon putih hotta. Mutihana arga. Sian hata ni Tuhanon. Lau patugun hapor syata. Madalanya ke parngolo. Na parjolo sahali. Jami taon. Nang madongani. Manuturi. Jala patugun hapor syata. Di bagasan akka parngolo somaldo. Gudang akka narahis. Gudang nasukar. Namaralo turo hadot pikirat tanamasa. Ta etong do akka parsaulian. Alejut do gabi hamaguan. Molo-pola masa di bagasan parngoluta. Ketika kita menghadapi persoalan kehilangan pegangan hidup. Maka otomatis kita itu pasti lemah.
pasti secara psikologi pasti ada sebuah sikap yang melemahkan kita, sebuah tindakan. Songon bangsa ni di Batam, dung mate si Musa galedo na sida. Tetapi apa yang mereka lakukan? Totong na sida mardalan ho Bartolomo ni rohani di Batam. Nah kita pesongon ni manginang. Bisa saja kita kehilangan pegangan hidup, bisa saja kita mendapatkan banyak kegagalan, bisa saja kita suharsian rohado pikirat tanah masa di bagasan parngolota. Ala ikut porsia do hita, didongani jala diurupi debatado parngolota. Songon bangso ni debatai. Si Musa parhitian ni debatado. Anggo nama dongani manugu parngoluni bangsoi ima debatado. Jadi molotung pe ima si Musa ditinggalon nasida bangsoi alai anggo holong ni debata mia do totong ima di bagasan parngoloni bangsoi. Maka kita juga demikian. Padonganion pangurupion jala panogu-noguni debata totong dosa di bagasan parngolota. Kegagalan boleh-boleh saja terjadi. Seperti yang kita harapkan boleh-boleh saja terjadi. Tidak seperti itu. Alai anggo padongannya ni dibata. Manotong no di bagasan parngolota. Maka yakinkan dirimu. Didongani dibata. Diurupi debata, diodihod debata do hita, madalane ka parngoluon. Imana parjolo. Na padua damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus jami taon neng mengajari jala manuturi hita ganuk marsada-sada. Songon si Joshua na di bagasan haporsiaon manogu bangsoi. Dung mate ima si Musa, si Joshua do ima dipilih debata. Jala porsia do ibana dipandugo nima ni debata. Maka kita harus demikian juga. Maka ketika seseorang figur kita telah hilang, tapi kita harus mampu menjadi figur-figur yang baru. Yesus Kristus nunga maninggal honima portibion marhiti-hiti na nako imana tu banwa gija. Tetapi kuasanya, kasihnya, penyertaannya diberikan kepada kita. Mandat itu tajalo ganuk marsada-sada. Alini amanginang ngulutut do gabe perhitian ni debata patudun holong ni debata. Maka jadikan hidupmu, jadikan hidup kita, jadikan keluarga kita menunjukkan pekerjaan-pekerjaan Tuhan. Maka ketika orang melihat molding bereng jol mahita dido iman jol mama jol mana porsi do tutuna sida marhita itu kapangalaho. Maka ini mau kita kembangkan Bapak Ibu di bagasan negara Indonesia gudang do ima na ditutup aka peribadahan aka gerejokan asik alai anggo holong ni debata dakya tertutup madongani parngolota. Maka gereja boleh-boleh saja ditutup. Tapi kita sebagai aplikasi gereja yang hidup harus kita tunjukkan dengan baik. Musa boleh-boleh saja meninggal. Tapi kasih Tuhan yang hadir dalam diri Joshua tetap bekerja. Maka kita harus katakan kita menjadi Joshua yang baru, yang mempertunjukkan keyakinan sepenuhnya kepada Tuhan ketika diberikan mandat dan tanggung jawab yang besar. Terima mandat itu menjadi alat Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Nah parpudi sahali damang dainang cenhatan di Tuhanon neng takas di pasahat tuhita ganuk marsada-sada. Songoni masih Musa yang meninggalkan warisan iman. Walaupun dia tidak sampai ke tanah Kanaan, alai diwarisot ibana do haporsiaon
tu Yosua. Sonari manginang suku-suku tu taga marsada-sada. Bohado tutu hapor siota. Ngaboy gabi ditiru kaya na kota. Manang dang dope. Manang nasata etong dope. Selagi di Portibio kita nek kota tinggalun haduan ni matu anak kota ka arta. Aka seri. Aka jabatan. Aka pasamotan do. Cukup doi. Rekod do yamang ale dan cukup. Narumikot sian salhu nai. Kita harus meninggalkan warisan iman bagi anak-anak kita. Maka ketika iman itu kita wariskan kepada anak-anak kita dengan menjadi teladan, dengan mengarahkan akayana kotai, manada debata, mangoloi debata, mabad debata gabe ojahan di bagasan parngolonna. Iduna robikot. Maka sekali lagi yang paling utama dalam kehidupan, kita mampu meninggalkan warisan iman. Dang sude jolma bu meninggal hotu anak kon naka seri akka si humisi alai sude do jolma na porsia boy meninggal hon keteladanan iman tu anak konna na pugus pei namora pei asal maolo kita mengajari manogihon manuturi anak kota manada debata hobbar tulomone rohani debata. Amen. Martanya kita. Moliate mahu pasa ruanami tuho ali debata jahuba didenggan ni basam di asini roham atau tong madungani ngulu nami. Moliate Tuhan. Ajari tu Tuhami Tuhan asam marsiyoho mangoloiho di bagasa ngulu nami ganuk marsada-sada. Asa unang mariswang haporsan nami. Ale asa tarida mahaporsan nami i marhite-hite kapangalon nami si ganupari. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu.